Bhí ábhar mórtais ag muintir Chill Dara ag an deireadh seachtaine nuair a athosclaíodh Páirc Naomh Conleth do chluiche ceannais peile an chontae idir Chill Droichid agus Nás na Rí. Le seastán nua 3,000 duine bhí muintir na háite fiáin súil a chaitheamh ar an staid iontach nua seo. Mícheál Ó Drisleáin atá i mbun tráchtaireachta. Sea, tá slua mór bailithe isteach anseo dtí Páirc Naomh Conleth, Cedral agus an chéad chluiche tar éis an athfhorbairt agus sár-chrot go deo ar chúrsaí anseo ach na coinníollacha gan a bheith iontach ach é sin ráite, ag súil le cluiche maith. Sean-aithne ages na foirne seo ar a chéile, chasadar i gcoinnibh a chéile anuraidh agus an lámh in uachtar ag Nás na Rí. Tá deis anseo, tá siad tar éis fad na páirce a thaisteal! Cad é mar chúl ansan ag Dermot Hanafin do Nás na Rí. Rith iontach ar fad déanta óna líne 65 féin. Ní raibh éinne ábalta é a stopadh agus ag an deireadh lean sé an ceann curtha síos agus cúl luath ansan ag Nás na Rí, urchar leis an gciotóg aige. Anois deis ag Cill Droichead agus teacht chun tosaigh ansan Kevin O'Callaghan, cabhair ag teastáil, an réiteoir ag scaoileadh leis an imirt, sin é Brendan Cawley. Taithí idirchontae aige siúd ar réiteoireacht agus ag an deireadh an ceann san oibrithe chun tosaigh ag Fergal Conway, seans ar chúilín agus é sin cláraithe aige. Scór maith ansan ag Conway. Cill Droichead dar ndóigh ins an cluiche ceannais, buíochas do bhua maith a bhí acu i gcoinne na Sáirséalaigh sa cluiche leathcheannais agus ansan ar an dtaobh eile Nás na Rí an lámh in uachtar i gcoinne Baile Átha Í. Agus 11 ceann de chraobhacha buaite acu, 3 cinn as a chéile go deimhin, ré órga agus seans ar chúilín eile ansan, Neil Ahern leis an gceann san. Tá siad beagáinín níos fearr go dtí seo. Anois teacht chun tosaigh Cill Droichead arís, Conway. Isteach go dtí Dean O'Donoghue. Pasanna gairide ach tá siad ag brú agus tá seans ag an deireadh ansan ag an bhfear sa chúinne, Cillian Browne. Scór maith ansan ag Cill Droichead. Ainneoin cúl luath a bheith géillte ag an tús, tá siad fós ins an imirt. Seo chugainn Cill Droichead babhta amháin eile an bháisteach salach sin ón tús againn anseo ach an cluiche thar a bheith cóngarach go dtí seo. Cill Droichead le seilbh. Nás na Rí ag titim thar n-ais. B'fhéidir go bhfuil seans anseo! Á tá an ceann seo críochnaithe sa líontán ag Hugh McGrillen. Lena dhorn chríochnaigh sé, tháinig sé isteach, bhí triúr ceathrar cosantóir ag dul thar n-ais ag clúdach ach níor éirigh leo an pas ag teacht isteach ó Tony Archibald agus ag an deireadh bhí an fear lár páirce, McGrillen, san áit cheart agus, bhuel, tá an cluiche anois casta beagáinín. Brú anois ar Nás na Rí. Cúl sin géillte. Brian Byrne. Deis ag an deireadh ag Darragh Kirwan agus é sin thar an trasnán, an ceathrú cúilín aige siúd tráthnóna. Arís an bhearna is lú idir na foirne. Ceann san ag tuirlingt istigh ar imeall na cearnóige agus tá roinnt imreoirí in adharca a chéile ansan agus tá fear sínte ó Nás na Rí. Bhí Brendan Cawley in aice leis an imirt. Beidh le feiscint calaois ansan agus ó sea, sonc faighte. Paddy Brophy i dtrioblóid anso is dócha. Labhair Cawley leis na maoir agus cárta dearg díreach taispeánta ansan. Paddy Brophy díbrithe den pháirc agus Cill Droichead anois taobh le 14 den chuid eile den chluiche. Leis an t-am ag imeacht anso i bPáirc Naomh Conleth tá athfhorbartha agus an-chrot go deo air. Deis ansan ag Nás na Rí. Darragh Kirwan, an ceann seo laistigh den chuaille. Laoch go cinnte, an ceann seo thar an trasnán. Kirwan leis an scór cinniúnach sin agus an t-am geall le bheith caite. An mbeidh seans déanach deireanach ag Cill Droichead? Chailleadar ag an staid seo arís i gcoinne Nás na Rí anuraidh agus an réiteoir ag faire ar an uaireadóir. Seilbh ag Nás na Rí agus tá ceithre chraobh as a chéile buaite. Ré órga ag Nás na Rí agus iad mar seaimpíní babhta amháin eile anseo i gCill Dara. Sea, 4 bliana as a chéile an corn seo ag dul thar n-ais dtí Nás na Rí. This wasn't about four in a row for us. This is about a game of football. This is about this year's championship. There's a lot of lads, three or four lads there starting today that have never won a championship before, so that's all it was about. It wasn't about four in a row for us. Of course, it's an added bonus, but we're just absolutely thrilled to get over the line this year. I think it's a wonderful county stadium, to be honest with you. I mean, especially this side of the field with the new stand, the dressing rooms are as modern and as equipped as you could get. So look at it, it's a fabulous venue, and it'll host many a big game for years to come.